Maupay nga oras ha aton ngatanan, maupay nga oras ha aton mga televiewers. Labi na gud it aton mga kabugtoan yana nga aada ha langyaw, nga aram naton makuri it ira yana mga kamutangan, labi na it anhi ha Saudi, didi ha UAE, Middle East. Oo, didi ha Middle East. Maupay nga oras, sana aada kamo hin maupay nga kamutangan, bisan kon maaram kita nga may-ada kakurian o may-ada araway nga nakapaligid ha iyo. Ngan, maupay nga oras, Sister Eileen. Wow. Yes. Maupay nga oras, Ate Eileen. Nakabalik. Oo, welcome back. Maupay nga oras, Sister. Maupay nga oras, sister. Maupay nga oras sa aton ngatanan. Naninipaudong kami dara hit sitwasyon nga nagigin seryoso kami hit nangyayari yana dinhi hit aton kapaligiran. So, san-o naman kita magtikang, pangadi la anay kita para naman kita mabendisyonan. In the name of the Father, of the Son, of the Holy Spirit. Amen. O Jesus, Good Shepherd, Way, Truth, and Life. Have mercy on us. O Holy Apostles Peter and Paul. Pray for us. Saint John Baptist Scalabrini. Pray for us. Saint Josephine Bakhita. Pray for us. Mary, Solace of Migrants. Pray for us. Mahimayaon ug mahigugmaon nga Amay, gindadayaw ug ginsisingba ka namon dinhi yana nga amon katitirok, hini nga amon programa, Kinabuhi ug Pagkaurusa han Migranteng Pamilya Estehanon. Itinutubya namon ha imo mga kamot it amon bug-os nga kinabuhi. Bendisyoni, Ginoo, it amon buruhaton, ideya ug kusog para maipasamwak namon it pulong nga makapagdara ha imo kahimayaan. Ipadangat ha amon it imo Santo Espiritu, nga asya it maggiya ug maghatag hin lamrag ha amon panhunahuna ug buruhaton hini nga amon apostolada. Pinaagi ha mass media, in makapaangbit hin paglaom, kinabuhi ug kusog hit ngatanan nga mga OFWs ug ira mga pamilya. Salamat, Ginoo, hit ngatanan nga mga grasya nga imo inihahatag ha amon ha kinaadlaw, nga unta amon permi makarawat it imo gugma. Amen. In the name of the Father, of the Son, of the Holy Spirit. Amen. Amen. Maupay nga oras hit aton mga kabugtoan nga mga nagtatrabaho ha langyaw, ngan iton miyembro hiton Bukluran ng Migranteng Pamilya. Sana diri kita masyado mag-worried, kundi la mag-pray kun ano man it nahinanabo hit aton mga kapamilya, hit aton mga kasangkayan nga yana aadi naatubang hin problema. So, san-o kita magpatuloy o magpasige hiton aton programa, damo it aton mga magpaso nga mga news nga danit na diri na nata-tackle up. So, correct. Pag-news la anay kita, Eileen. Oo, sige. Titikangan ta, ano, han tikang ha Vatican News, regarding han kan Pope han Iran, "Peace not built with mutual threats or death-dealing arms." Speaking at the Angelus on Sunday, Pope Leo XIV expressed deep concern over the recent events in the Middle East and Iran. "Stability and peace are not built with mutual threats nor with weapons, which sow destruction, pain, and death, but only through a reasonable, authentic, and responsible dialogue," he said. The Pope warned of an immense tragedy if violence escalates out of control. "Faced with the possibility of a tragedy of enormous proportion," he said, "I address to the parties involved a heartfelt appeal to assume the moral responsibility to stop the spiral of violence before it becomes irreparable abyss." Pope Leo prayed that nation may return to dialogue in order to seek peace. "May diplomacy recover its role and may the good of people be promoted. Peoples who long for peaceful coexistence founded on justice," he said. "Let us continue to pray for peace." On Saturday, Israel and United States began carrying out joint airstrikes on Tehran and several other Iranian cities. Iran then responded with attacks on Israel and several Gulf countries which host American military bases. later, state-run news agency announced the death of Supreme Leader Ayatollah Ali Khamenei, who ruled Iran for nearly 37 years. So, imagine, oo. Imagine ini nga yana problema didi ha Iran, dida ha Israel, ngan Amerika. Diri la hira it apektado. Correct. Diri la hira it apektado, kundi an mga nearby nga mga countries gihap, oo. So, diri la liwat an mga nearby nga mga countries, kundi an aton mga mahal sa buhay nga nagbibiyahe, nga nanarabaho dida, oo. Affected talaga, kumbaga. Kay bisan ngani iton aton, may-ada naton mga kababayan, mga kabugtoan, kapamilya nga nagbibiyahe, na-stranded hira. Wala hira kapagikan. Correct. Kay syempre, kuan man, ano, hold la anay, oo. An airport ha, an aton news, ano, sister, airport ha Dubai. So, an nasakay, an naagi dida ha Dubai, an nag-stop over, so waray na pagpasigi. Pero maupay na la an aton iba nga kababayan nga nadini pa ha Pilipinas, na-cancel na an ira flights. Correct. An gikukurii, an nadida, an adto na airport mismo. Gidadamo waiting to fly or to to transfer. Magtra-transfer. So, diri la liwat an aton mga kababayan, kundi damo an mga turista, damo an mga businessmen nga nadida. So, may-ada ngani ko nabasa nga nadida hiya ha Singapore. So, wara na hira pakagikan, pero tikang ada hira dinhi ha Asia, tikang ha Vietnam, tikang hira nagbakasyon mag-asawa. So, an ira stopover Singapore, tapos usa nga lugar, Doha, I think, Qatar. Then go back to Europe. Then, nadi na la si, an ira na la kwarta, maaram ka kon pipira, $10. Oo. Shit, makuri. $10 na la, wara na kwarta, wara na nira insurance. Nadi na la hira nakato. An primero, tinagan nira hin pagkaon. Hin pira la ka nga pagkaon, two meals, and then nadi na la kuno hira hin airport. May-ada man mga Filipinos nga magawas, mananarabaho, nadi na hira Singapore an ira stopover. Maupay na la, may-ada DMW, a Department of Migrant Workers, an aton mga, an OWWA, mga representative, ya. Pinabalik na la ngahaw hira nganhi ha Pilipinas. Tapos, asya nagpakaon ha ira. Oo, so, ginadamo yan istorya nga akon nahibaroan kon ano man nangyayari. So, may-ada man an nadidto ha Abu Dhabi. Gupay an ira government ha Abu Dhabi, diretso nag-declare an ira leader nga kon hin-o man kuno it aanhi, i-accept dida han mga hotels, pakauna. Asya an akon kuan, nabasa nga, oo. At tapos, hira an responsibility pagbayad, pagbayad. Waray free, free of kuan. Tapos yana, ada naman, kay sige pa man kunta, di pa man nakaka-flight from Abu Dhabi, may naman nasiring nga, sige, i-extend kuno niyo, nasiring an ira leader. Kay upay nga leader, ano? Kumbaga, diri hira naghunahuna nga masiring kunta nga kamakuri naman it kabutangan, hala, pabay-i ta na la daw, kumbaga, it nga pabulos ba? Opo, opo. Asya, oo. Tapos sinunod na gihap an Dubai. Asya. Kuan nga tanan nga na-stranded ha Dubai, ginpaako liwat dihan ira mga hotels, pati hotels nira, oo, tapos naman, oo, tapos hira an mabayad naman an government. Oo, until magkuan, mag-stop, o, mag-subside na, kumbaga, ito. Sana, asya na, at siring pa ni Pope, ano, nga kinahanglan iton aton prayers, iton dialogue kuno, iton mag-iristorya iton countries, diri ba nga sugad. Pero ka, dani madama kita, ano, nakikipag-istorya, sugad ko di, for peace, ano, sugad ba it, di naman na-agree it luyo. Correct, oo, kunta, di pa, siguro makuri nira nga kuan, nauuna na la, pero diri pa heartily, kumbaga, diri pa sinusunod. Sugad yana nasiring nga, an nag-una kuno han paglabog han missiles an Israel, binulig na an Amerika. Pero asya it effect hit war. Diri man la iton countries nga concern, halimbawa it Israel, US, ngan it Iran iton naapektuhan, kundi gidadamo nga mga tawo naapektuhan. Pati tayo. So, it nga tanan, bisan harayo na ko, maharayo na kita, it akon it kinahulopan pag-abot hit, ano pa daw lain, gasolina. Kay syempre, tikang didto ha ira. Yana pa, may-ada ta man, iba naman nga naggigiyera nga hadto pa an Russia ngan Ukraine. Oo. Ngada yana apektado, diri la hira. Kundi an paligid naman nga mga countries, nadida an Poland, nadida an iba diha nga mga countries, ano. So, asya it nangyayari. So, kita, dapat aton it, asya it sinisiring ni Pope, an iya dinha pinangangaro nga kinahanglan may-ada iristorya, may-ada dialogue, oo. Nga kinahanglan iton two parties, pira nga parties concerned, magmi-meet. Oo. Asya it pirmi, asya it aton kinahanglan. Tapos, ikaduha, kinahanglan pa, ano, magpangadi. Correct. Oo. Kay sister, ano an importansya han pangadi? Di ba? Okay. May-ada sinisiring nga iton, sugad hit usa ka pagkatawo, hit paghimo hit imo personalidad, kun diri ka mangadi, siring pa, baga wara da man nim hingaradtuan, di ba? Correct. Oo, oo, oo. Di ba? Wara da man nim hingaradtuan nga, asya kumbaga it importansya o asya it kusog naton as persons, paghimo hit aton, magkamay-ada aton relasyon hit Ginoo. Ginoo. Kay siring pa yana, mawawara gad hit kun hiton nga giyera kun ha aton bilib, kun may-ada nabilib talaga hira han Ginoo. Ginoo, correct. Oo. Kay nasi ada mit Ginoo nasiring nga giparupasensya, dialogue, oo, di ba? Oo. Tapos naman it nga magkaurusa, magkaurusa, asya man it tutdo. Asya ra mit kay di naman kita nasunod hit kasugoanan. Nga hindi rin na siguro pagpaabat nga siring kulang na siguro hit pangadi, di ba? Asya. Oo, oo. Asya nga nag-aapil hi Pope Leo nga, oo, kailangan may-ada ngani, di ba, gin-send nga, ano tawag hit? Parang messages nga kailangan gud mag-pray han Our Father, Our Father, nga han Hail Marys, kumbaga, i-include, tapos pira it ka beses nim nga igliliwat. Igliliwat, oo, para hini nga nangyayari na dinhi ha kalibutan. Kay gikukurindi kita hin maaram kun san-o mag-e-end. Correct. Nasiring it America, it ira president, usa ka bulan, oh, 2 weeks. Sa, may-ada ba nira target? Oo. So, di, at least maupay it hira kay, kumbaga, mga ready hira. Ready. Oo, it sugad ha aton, hini kita it Solomon, waray ta ka-ready-ready, waray ta pagkaon. Correct. Bisan la ngani dinhi ha aton it bugas, giwawaray na an bugas, nasiring ngani, nagho-hoarding pagkadto ko ka kulob, ano, oh, promise pa. Tapos makuri na naman pag-agi han San Juanico Bridge. Oh. Kasi mga ano na naman. Asya na nga, yana naman, pero nahimo na hira paagi. Giwawaray bugas ka kulob ha merkado nga tanan han kuan. So, asya nga. Kay siguro, usa pa, diri pa man katbari. Tapos it dida ha San Juanico Bridge, di naaagian. Pero han yana, naagian na. Tapos yana naman, ginbalik nira kay another dagdag na naman kuno nga ira gin-aaro nga budget. So, nagkakakuruan na la dadamit ito niya na sinasakyan, it nga sugad hit nga may-ada nangyayari ha ibang bansa. Oo, sinasakyan. Asa man it nakakakuri it mga Pilipino, Pilipino, it aton mga leaders. Oo, para, kay siring pa ni, ay, sinasakyan, oo, iton, that's the time nga ada hira man mag-ano, sa nga, nag-ano, nagkukuan kita aton igkasi-tawo, naglilingo. Oh, niniring it hira nga, they are gaining, but ira ginlilingo iton igkasi-tawo. So, asya, it need hin prayer talaga, para diri kita, oo, maghinuna-huna hin kuan para hit nga diri igkasi-tawo, kundi para hit kaupayan hit nga tanan. Asya, ano. So, sister, ngadi kita aton ikaduha nga news. Okay. From CBCP News, Pope Leo XIV urges diplomacy amid Iran tensions. Pope Leo XIV voiced concern on Sunday about developments in the Middle East and Iran, urging the parties involved to stop what he called a spiral of violence before it becomes an irreparable abyss. Stability and peace are not built with mutual threats, nor with weapons, which sow destruction, pain, and death, but only through a reasonable and authentic and responsible dialogue, the Pope said March 1. He appealed for diplomacy to recover its role and for the common good of peoples who long for peaceful coexistence founded on justice. The pontiff added, "Let us continue to pray for peace." Leo also appealed for peace in the conflict between Pakistan and Afghanistan, calling for an urgent return to dialogue. He asked Catholics to pray that concord may prevail in conflicts around the world, saying, "Only peace, a gift of God, can heal the wounds between peoples." The Pope also said he was close to the people of Brazil's state of Minas Gerais following severe flooding, offering prayers for victims, families who have lost their homes, and those engaged in rescue operations. Earlier, before reciting the Angelus, the Pope reflected on Sunday's Gospel account of the Transfiguration, describing Christ as the living wisdom who fulfills the law and the prophets. He said the Transfiguration anticipates the light of Easter, death and resurrection, Darkness and new light shining, he said, upon bodies scourged by violence, crucified by suffering, and abandoned in misery. Pope Leo said, "The Lord transfigures the wounds of history, illuminating minds and hearts with a surprising revelation of salvation." He added that grasping this mystery requires time, time of silence to listen to the world, and time of conversion to savor the Lord's companionship. Oh, kamaupay nga aton news, usain nga CBCP news pa, but actually this came from the Vatican. Yes. So, ano, sister, ano siring ni Pope Leo? Yun po, sinanawagan siya na for peace, no? Kasi ito yung tinatawag niya na spiral of violence. Kasi yung spiral, di ba, magiging walang katapusan. Pag gaganon na kasi ang spiral. Oo, yun na ang sinasabi niya. Kaya ang nangyayari kasi ngayon, kaya nga, sister, ang sinasabi ni spiral kasi, kung halimbawa, Israel at saka Iran, ayan, nandyan ang Amerika, sasali na ang another one, ang Saudi Arabia, sasali na ang Qatar, sasali, yun ang lalaki at lalaki. Yun ang dapat, yun ang dapat natin, ano, protektahan, sabi niya, oo, na hindi yan mangyari. Oo, and then meron ding calamities, no, doon sa Brazil. Oo, aside lang, kunyari, sa sa mga gera, doon sa Brazil, bumaha pa. Yung flood, oo. So, yun, yung bang, kumbaga, nakikita natin sa mundo, no? Nakikita natin ang mundo natin na very chaos na, chaotic na siya. So, we need prayer. Di ba? Kailangan na natin na for peace and then for the safety of those who are victims from different calamities, no? Kahit dito din sa Pilipinas, di ba? We encounter different calamities also, no? So, ano ba, parang ito na yung sign na, ano bang gagawin ko? Kulang na talaga ang naniniwala sa, Yes. Parang nire-remind na tayo, nire-remind na tayo ng Diyos na you need to pray. Kasi through prayer, ito lang yung ano natin eh, weapons, no? Ito lang yung weapons natin na how can we save, no? How can we save our society, our country, no? Kasi walang patutunguhan kung parang kung aanuhin natin kung gera, o kikipaggera din tayo. So, walang ganon. So, kumbaga, di ba yun sabi nila, kung merong apoy, dapat maging tubig ka. So, yun. So, hindi na, prayer, dadagdagan mo pa. Huwag kang mag-gaslighting doon. Ayan, ano, sister, nga through prayer, nagkakamay-ada naton peace. Correct. Waray nimo peace kung diri ka mag-pray. Oo. Kasi para naliliwanagan it at mga panhunahuna. Kay, oo, tama. So, gani nagmamamati kita hiton words of God, hiton through the Bible, through dida hiton gospel, dida aton singbahan, through hiton mga sharings, ano, nakaka-attain kita hin peace, bisan kon danay it aton, kita mismo it aton personal, danay kita in chaos, danay kita di maaram kon mag-aano kita. Correct. Oo. Nata-touch kita kon ano it at nababasahan dida, kumbaga. Mag-aano kita. So, through prayer, nagkakamay-ada naton peace, nagkakamay-ada naton relasyon ngada hit Ginoo, natututdoan kita kon mag-aano kita. Kay iton peace, iton kamurayawan, usa it nga, sister, usa ngay-an nga regalo han Ginoo. Yes, and then mag-start kasi yan sa sarili natin. Oo. Kapag lagi tayong nagdadasal, so peace, parang, kumbaga, nagdadasal tayo, and then pag makaranas tayo ng mga ganyan, so parang hindi natin sila papatulan. Ayan, sister, hindi tayo marunong pumapatol. Kasi kung wala tayong dasal, syempre, mainit yung ulo mo, papatulan mo rin. Salita, oo. Tapos, sister, kumbaga, ha wounds, kumbaga, hin sugat, kumbaga, hin habol, iton peace is it, as it nga ano it hiya, nakaka-heal. Nakaka-heal. Nakakatambal, kuno, nakakatambal iton, hiton kasakitan, hiton, hit aton trouble, hiton aton struggles, hit aton igkasitawo. So, kinahanglan gud iton prayer para kita maka-attain hiton peace, ma-enlighten kita. Kay, siring pa, kun we are in trouble, siring pa, ada kita iton peace, iton kamurayawan, ano niya? Nakaka-heal, nakakasulbar, nakakasulbar, oo, ano niya, kumbaga masakit ka, nakakaupay, nakakatambal hiton hit aton mga sugat, hit aton mga tawo, hit aton mga problema, hit aton mga questions, hit aton kinabuhi. Correct. So, kinahanglan it aton mga desisyon, it aton nga tanan ginbubuhat, pirmi naton ibabase dida hiton aton, tikang hiton Ginoo. Asya nga siring pa ni sister, Aro-a ta pirmi iton light. Oo, it light. Di gad nawawara nga danay kita natitigdaan, di ba? Correct. Pero kun inaaro naton it light, pero iton pag-aro it light, iton aton prayer liwat, sister, nagsasakripisyo kita. Kay, una, sinasakripisyo ta it emosyon. Correct. We have to stop iton aton ginhunahunaan. Ano? Oh, so, to be with the Lord, kinahanglan, may-ada nimo sakripisyo, magigin, may-ada nimo silence. Oo. Imbes nga magtitinurab ka, mag-ano ka, you have to be silent. Oo. You have, kay iton grasya hit Ginoo, iton light, diri, I believe nga diri talaga hiya nasulod. Pagmaingay. Diri na pagmaingay. Oo. Oo, asya. So, kay yana nga, sige, sige, kuruan. Asya yana nga, sige it burubto, sige it labog it drone, sige it labog it missiles, so maingay. Oo. O, maingay. Waray iba nagpre-pray, so itat na la sini-share hiton aton mga kababayan nga adto, pinanmumutlaw na kuno hira, darudalag or ada Israel nga aton mga kabugtoan, may-ada naton mga taga dinhi, iton aton Diocese of Borongan, nga kinikita ko, nagsusumat hira ha ak nga binubutlaw na hira, ginugutom. Kapag tutunog it siren, dadlagan hira nga hira, bunker, nananago na hira nga diha ilarom. Oo. Ta kay hin may ba kuno it alaga pa nim nga lagas. May nim alaga nga lagas, gindadara pa, o nga sa igbaw. Oo. Mabutlaw kuno, magutom, hira yakan. Kay bisan la it pagtunog nga nabati kita dinhi ha aton. Makalilisan hin bumbero pa la nga, bumbero pa la nga, hain it, hain it, panginano gud. Nanginginano. Asa pa it. How much more iton didto kay, oo, bangin uni na matamaan, sugad ikaw to protect naman han imo kalugaringon nga imo gin-aalayonan, kailangan safety kamo, adto kamo. Ang problema naman, hindi kasi alam kung saan ang safe place. Hindi, sister, okay lang yan yung ganyan ngayon, pagtago, mabilis kay, syempre, ano ka man, ano tawag, nalilisa. Nalilisa. Pero ang tipabalik na naman utro, han pagkuan na ni, makuri na lugod ang pag-pull out ngahaw utro. Di ba, parehas may Asya na it, ano, so, asya, kinahanglan, need talaga natin in prayer. You need in, we need to pray. We need to pray. Pangadi, tapos na amon naman mga kababayan nga adto yana, sige it darudalagan, nga nahadlok nga anir kay bisan la iton debris, iton parts la iton nga missile, nakakamatay na. So, we have also news, unina, may-ada naton, sige pa it aton news, nga may-ada la tinamaan hini nga debris nga aton kababayan. So, asya it ak masisiring, pagburulig kita, iton bukluran, asya it pagbukluran kita, pagburulig kita, pag-ampo para hit aton mga mahal sa buhay nga tagawas. Na-imagine ko, ano, it may-ada mga kapamilya nga adto yana hin nga mga lugar, diri nga wara. Bisan ngani ha Iran, may-ada didto, diri gid amo it mga Pilipino didto, adto mismo hiton war place, didto mismo ha Iran. Pero mga asawa hira hin mga Iranian. Oo, oo. So, kun mag-need hira naman hin pagbalhin, ano, nga pagbalhin, so, bubuligan it aton gobyerno, siring pa. Pero, it amon diya, mga kababayan, pangadi la kita. Ayaw la kamo kawarai hin paglaom. Kinahanglan pirmi it aton pagtuo, it aton paglaom, pirmi buhi, pirmi makusog. Kuan la niyo nga, may-ada gihap hin katangpusan. Correct. Ano, di ba? So, makadi kita hin aton ikatulo nga news. Tikang in ha Philippine News Agency. So, tikang hit aton gobyerno. Israel Embassy mourns selfless OFW killed in missile strike. The Embassy of Israel in the Philippines extended its condolences to the kin of an overseas Philippine worker killed when an Iranian missile struck her apartment in Tel Aviv on Saturday. In a statement Sunday, the Israel Embassy said Mary Ann Velasquez de Vera, 32, from Basista, Pangasinan, who works as a caregiver and lives with her patient, sustained injuries but was pronounced dead while paramedics were taking her to a hospital. Mary Ann was injured while selflessly assisting her patient to safety during Operation Roaring Lion on March 1, 2026, the statement read. The patient she was caring for was also injured but was rescued alive from under the rubble. Meanwhile, the embassy said De Vera was identified by her husband, who is also an OFW in Israel. Israel joins in the profound sorrow of her family and the Filipino community. We mourn together and honor Mary Ann's memory with dignity and respect. May her soul rest in peace, the embassy said. President Ferdinand R. Marcos Jr., in a video message on Sunday night, confirmed that De Vera is the first reported Filipino casualty in the ongoing Middle East conflict. The president assured assistance to De Vera and her family and vowed that the government would continue to monitor the situation of Filipinos in the region as hostilities persist. Meanwhile, Pangasinan Governor Ramon Guico III extended his condolences to De Vera's family and assured support from the provincial government. Sa ngalan ng pamahalaang panlalawigan ng Pangasinan at ang buong sambayanang Pangasinense, ipinapaabot namin ang taos-pusong pakikiramay sa kanyang pamilya. Nakikiisa kami sa inyong pagdadalamhati at patuloy nananalangin para sa inyong lakas at kapanatagan sa panahong ito ng matinding pagsubok. On behalf of the provincial government of Pangasinan at all Pangasinenses, we are extending our heartfelt condolences to her family. We share in your grief and we continue to pray for your strength and comfort in these trying times, he said. Department of Migrant Workers, Ilocos Region Office in Charge Assistant Director Romeo Jaramilla, in a phone interview on Monday, said financial assistance of a minimum of 100,000 pesos would be given to the bereaved family. This is aside from the repatriation of her remains and other forms of assistance. He said the Overseas Workers Welfare Administration also has a separate assistance for De Vera's family. Oh, imagine. Asya na, oo, asya, iyon ang sinasabi ko na usa pa la ang casualty nga da yana. Oo, didto pa la, oh. Actually, in hiya, nakita ko na niya, an iya ba itsura, nakulob hiya han iya employer, han iya alaga. Oo, kay ilulusad man dada man nira ngadto han ira kunta bomb shelter. Ilulusad dada man niya. Hiya naigo la. An ira apartment nga inuutyan. Harayo. Oo, kuan la, harayo ga ngani han missile, pero iton la nga debris. Kumbaga, piece la. Oo, oo, mga siguro, kumbaga, tornilyo la o raysang la. O puthaw, oo. Tinamaan niya na matay. Imagine, ano, ayang Pilipina nga may-da dreams, may-da niya dreams para ha iya sarili, para ha iya pamilya, inasaw-an na hiya. Asya it aton masisiring nga diri kita matapod hit aton kinabuhi. Di kita maaram. Di kita, kay diri kita maaram. Oo. Upay na la ngani kay nakadto an iya husband. At least, nakilala hiya. Oo, na-recognize hiya. Maaram han sitwasyon nga diri la kuan kay gikukuri it nga part nga ngin-aanhi an imo asawa tas sige, adto ka, oo. Ngan usa, makuri makilala. Or siguro at that time, kun wara niya gindadara nga iya identification card. Oo, so, pero siguro mga ready na gud hira didto kay di man didto naudong in nga giyera. Sige, sige man, di ba? Pira la an ira peaceful kuan. O, tapos siya na naman, it na naman binalik. Asya nga, sinisiring ta nga, it aton pag-ampo, asya it aton kusog, asya it aton paglaom, para hit aton mga mahal sa buhay nga yadto ha gawas, ngan para liwat ha aton dinhi, kay di kita maaram hit buwas, kun mag-aano kita. Like, hini, kan De Vera, ini yana nga namatay. An iya didto, bata pa hiya. Damo pa an iya hingyap para han iya pamilya, nagtatrabaho, nagsasakripisyo hiya para han iya pamilya. So, asya it akon ig-ampo ta nga hi kita permi maupdan hiton aton guardian angel, maprotektahan kita, ngan ini nga mga tawo nga naglalarang hit magraot para ha aton, sana maano ba hira, mawara, oo, malamragan hira. Ngan ini nga war, kumbaga, makuri gud ini masolbar kun diri hira, oo, okay. So, ini nga mga countries, ini nga mga tawo nga nagkukuan ba? Dapat mahunahuna na nira nga damo it nasasakripisyo. Dapat aton ini hira ig-ampo. Dapat aton ini hira ig-ampo nga sana makuanan hira, matagan hira hin lamrag, siring pa naton, sister, nga ma-open na sila sa dialogue. Kasi marami kasi nadadamay. Correct. Ayan, ayan ang aton sinisiring. So again, para hit aton mga OFWs nga ha gawas, labi na gud it aada ha dinhi hini nga war countries. Oo. It aton aada nga mga na, ano, aada nga mga na-standby, tikadto hit ira trabaho, tipakadto hit ira trabaho, tibalik, maaram na kita, mga zero-zero na it hira hin balon, kay wara na nira, tikang hira Pilipinas. Ig-ampo ta hira nga diri hira masyado igkuri. Dara hini nga giyera. Opo. So, ngadi naman kita ay aton sunod nga A news? News. Opo, tikang naman in hiya ha Rappler. Oo, nakabutang didi, 1,000 OFW stranded in airports in Philippines, abroad as Middle East tension rise. The Overseas Worker Welfare Administration, or OWWA, reported that around 1,033 Middle East-bound Filipino workers have been stranded at various airports in the Philippines and abroad due to flight cancellation as an offshoot of the crisis in the region. At Ninoy Aquino International Airport Terminal 1 and 3, about 768 workers were in temporary accommodation provided by OWWA, said the administrator, Patricia Yvonne Kaunan. Kaunan said in press briefing in Malacañang that most come from Visayas and Mindanao. She said nearly 100 workers were stranded at the Clark International Airport in Pampanga as of Sunday, March 1, while in Hong Kong, 132 Filipinos scheduled to travel to Dubai and Riyadh found themselves in limbo. Some of 33 other Filipino workers were affected by similar disruption in Singapore. So, sugad hat ka damo an kuan. Department of Migrant Workers, ila niya. Ano nga akong sister? Wala na eh. Na, kuan ka na. Ano na, ate? May-ada pa ila. May-ada man. Oh, okay. Department of Migrant, ay, not Workers. Dili, dili. Pila? Ne, kuan la ni ate, kay napapara. Ah, okay. Nahu-hold. Aha. Sige, sister, ikaw, sister, na-open nim. Yung ano, Department of Migrant Workers, Secretary Hans Leo Cacdac said he instructed authorities to assist all stranded Filipinos, including tourists. So, asya dida nga makikita naton kung gaano damo it naapektuhan nga aton mga OFWs regarding hit iton nga kuan. Dida pala ha airport, siring na nim kanina, Ate Gina. Istorya ko, may-ada ako madi, actually, an ira flight niyan han Monday. Ta kay an iya kuan naman, an iya eroplano kay Emirates. Oo. So, an maagi Dubai. So, kuan pala, ini nga Sunday morning, Sunday morning, aram na niya canceled na an ira flight. So, kadako it nga distrito ha iya. Maupay na la ngani kay nadinhi ha Pilipinas. Oo, waray pa higigikan. Waray pa higigikan. Asya talan, iginpasalamat niya nga dako. An akon sister, an akon brother-in-law, Lunes gihap an ira flight, but an ira flight Saudia. Ah, I see. So, oo, an Saudia an ira airlines. But reading ba, ginadamo daman an Saudi Airlines nga waray pa kakalipad na iba, nadidi na hira han mga war zone countries, oo. Pero hira, an amon la ginaampo, actually, siring pa an prayer, magsasakripisyo ka. Correct. Oo. An akon sakripisyo, an akon, damo na sakripisyo gibuhat. Hira man an amon bug-os nga pamilya, nga kunta, kun diri man hira makakadiretso ngadto ha Rome, ayaw na la hira payagi. Correct. Oo. Pero sige, kunta an monitor na, mura igka-cancel an ira flight. Hasta na nga ngada han Lunes an aga, waray man igka-cancel. Oo. So, prepare na hira an aga. Oo, may-ada sign nga okay an iyo prayer. Oo. Tapos, an tawo, nagtipa hira an aga sa tira airport, tapos tawag nira han alas 6, kuan na hira, naka-check-in. Agi nga anak Ginoo, pero it imo kulba, it imo, baga kuan ka, siring nalutaw ka, kay imo gud ka pamilya, ano. Tapos imo liwat ginhuna-huna an iba. So, kagab-i na, siring ko pa kanda sister, mag-aalas 12 na, kay inabot na hira nga tarom, alas 9 dinhi han gab-i. Siyempre, adto ka pa man sa airport, ngadto im higawas, another 1 hour and a half, ngadto im higawas. So, nasiring naman hira, tinawag, "Ma'am, mana, yadi na kami train." Rome na hira. May gad anang pasalamat nga hira nakaabot, han iba pa, kunta nga ira mga kasakay. So, asa nagsinisi, damo an ira ginsiring pa nira, gidadamo an ira kinikita nga dida ha airport, kunta nga mga worried. Pero sige gad an kagikan, an siguro unsafe, kay siring pa han nakakaaram han way, harayo an Jeddah, han ira stopover hini kunta nga war zone country. So, diri la, dinhi ha aton an, diri la hira, kinita ko, nabasa ko, an didto la man tikang ha Europe, an didto ha Europe nga mga, kumbaga ha aton tawag dinhi mga domestic, ano la, ano ba masing, kada la hira ha, from Rome going, o from London going to ha gran ila nga mga countries, na-stop liwat hira kunta ngada ha Qatar, ngada ha Doha, ano. Ginhunahuna ako, agi an mga eroplano nga nadida na kunta ha Qatar, ano. Pero maupay kay nagkakalupad man la an mga debris, kumbaga, sa nakakahimang. May-ada ako ngani nabasa nga usa nga Pilipina. Pero kay diri man la nga guti nga debris, o, kay dagko man ito siya, siyempre, pagbug. Asa an bug-os an linapag. Tapos, nagbibinasa kunta akit may-ada man mga, diri sugad Abu Dhabi. Dakakats han ira, an ti drone, an han ira. Ano ti tinatawag nga? Ano ti nga it nga na catcher, salo, o catcher, oo. May-ada man di, kun halimbawa, intercept, oo. Kun may-ada kuan, halimbawa, 20, danay man mapamay nalusot nga upat. Oo, lima, diri na kukuan. So, may kuan man, usa ka lain hiya nga nag-istorya niya kinabuhi, natrabaho hiya dihan airport. Iya kuno kinita nga paglapag hit nga missile, dida pa gud ha Dubai nga, dida han ira kuno atubangan, basta an iya dalagan. So, na-imagine ko an iya feeling. Ito nga, an iya trauma, oo. So, pag-abot niya kat kuno han iya balay, han iya na inuukyan, dala, di ko niya maaram kun nga iya sa hanggang nahiuli hiya. Diretso naman hiya tima. Hambag nga yari di an, una niya documents, sambag, panapton, oo. Pero minala kuno hiya nag-iinuraw, tapos surhi nga turog. Pero, siyempre, hino ba naman iya gina-assured, binabati nim pirmi it kinikita nim it buto, oo, sister. Tapos naman, nasi niya. Pero, an tawo hira, ano, bisan kun dinanhi nga turog, pinanmumutlaw, ira pa rin hikita dinhi ha Pilipinas, gina-assured nga, "Don't worry, we are okay. Don't worry." Tapos naman, sige, ira pagpinanngadi, "Blood of Jesus, kuno, cover us with your blood. Cover us, kuno," sugad ba. Diri gud nawawara, it ira gud ginkukuan, ubos an nagte-testament hit ira yana. Nanhimutangan, it ira gud kuan iton prayers. Correct. Oo. As it ira ba yana ginmumutangan, di ba? Ano? So, ganit niya, oh, sister, may-ada ta pa dida. Okay. News. Mayroon pang isa. From Rappler. Shelter in place, Marcos tells OFWs as strikes continue in Middle East. Over 1,000 Filipinos working in the Middle East will have to wait until the situation allows flights and land travel to repatriate them to the Philippines, President Ferdinand Marcos Jr. said on Tuesday, March 3. In a hastily arranged press briefing at Malacañang Palace, Marcos said reports from the ground and conversations with parties to the conflict indicate that it would be too dangerous to send in an airplane to fly Filipinos out of the Gulf or to drive them to safer countries. The situation is very fluid. Our assessment is that it's too dangerous to fly, even if we could. There's nothing we can do because airports are closed. This airspace is a combat area, said the president in a mix of English and Filipino during a briefing. Marcos was flanked by top cabinet members, including the Foreign Affairs Secretary, Defense Secretary, and Finance Chief. Marcos cited a recent incident where three US fighter jets were shot down by accident over Kuwait. Although the plane's crew members ejected themselves into safety, the incident, said Marcos, highlighted the chance of mistakes being made in an active conflict zone. Land exits are also out of the question for now, given the ongoing strikes. That is also dangerous, but will be the best option that we will have in the immediate future, he added. So, yun. Oo. So, at least it aton presidente, concern hiya it aton mga OFWs. Oo, may-ada niya plano, pero makuri pa yana it pag-repatriate o pagpauli kay, kumbaga, makusog pa, mapaso pa iton giyera. Diri liwat nira hira mapalipad o di hira makuha nga in danger. Pero one time, may-ada ako liwat nabasa nga they are in Abu Dhabi, nagkuan hira, nag-by land trip, para hingadi hira ha Riyadh. Oo, para dida hira Riyadh siguro, may-ada naman way, bangin dida nakakagikan or whatever. So, giplaplano liwat it aton gobyerno iton nga sugad. Pero diri pa gud yana kay gipapasung-iba iton sitwasyon, ano, sister. So, sister, i-greet naton an aton mahal nga obispo, bishop, maupay nga oras. Nakakalimutan ta na hit bishop, i-greet. Oo, aton news nga magpaso. So, ngadi it aton director. Yes, Father Dennis, kumusta po? So, magkikita-kita kita dida hiton anniversary. Anniversary hiton Llorente Bukluran, Padre, yes, see you there. See you. Oo, tapos naman, ngan han aton mga ka-core group, yes, kan Ate Arlene, kan Ate Nicey, kan Ate Malu, kan Kuya Jun. Kan Mergin, kan Mana Linda. Oo. Yes. So, ngadi pa kanda Mana Josie, kan Edna, kanda Ana. Ana, get well soon. Sana magin maupay ka. Duro-diretso. Amon pirmi iton amon ginpre-pray iton imo recovery. Yes. Full recovery pati it imo asawa. Ngan birthday greetings la anay kita ngadto kan Padre Toring. Happy birthday, Padre Toring. Yes, oo, nganhin. Kay amo hi Father Arturo Gonzales, Gonzales, oo. Agiwan, oo. Ngan happy birthday ngan aton mga suki nga nagsusunod ha aton, kan Mary Jo Makabansag. Marigor. Marigor pala, oo, Makabansag. Happy birthday. Opo, kan Daphne Iya Pomida, kan Marisa Banya Uy, kan Marcia Dolot, kan Lucy Cedro Press, yadto ini hiya ha Germany. Kan Melrose Makalalad, kan Ma'am Erna Opinia. Happy birthday, Erna. Kan Rosalinda Gimba from the Bukluran of Dolores. Kan Sir Arnel Balbin. Happy birthday po. Kan Leopoldo Balanay, kan Merly Babaylan, kan Elger Aspa, kan Paniro, kan Estela Baluis. Happy birthday ha iyo. Kan Ma'am Mary Ann Beato. Happy birthday naman po. Oo. Ngan shout out ngadto hiton Midis Filipino Community in Rome, so with San Alfonso Filipino Community. Ngan of course, shout out ngadto kan Linda ha Dubai nga waray na hiya gagawas kay ura-ura niya kahadlok. Oo. Tapos naman kan Zini Rivera ha Israel, otro naman nga pirmi na hinahahadlok han dinarudalagan. Correct. Oo. Ngadto kan Eleanor naman Balasi ha Israel. Kan Loida Hasendel, kan Joanne Magaluna ha Guiuan. Yes. Katon batch 80 of Saint Joseph High School, ngan kan Ma'am Nora Mendoza nga adto ha France. Wow. So, Eileen, may-ada pa nimo karuyag ig-shout out? So far, waray. An ata na la, pag-congratulate ngadto han barangay, ay, I mean, Bukluran ha Sapao. Han Sapao. Oo. Pwede naton mai-post ang pictures ha Sapao, han ira anniversary. Sapao. Ambot kon mai-post ta yana. Or else, adto ta na la it aton sunod nga, ano, siguro, diri pa ready iton aton kabulig. So, diri pa ready. So, ha iyo ngatanan, nagpapasalamat kami han iyo pag-upod han aton programa, Kinabuhi ug Pagkaurusa han Migranteng Pamilya. Ngadto naman kita, Sister Pangadi Eileen, han pag-ampo para han pamilya nga may nagtatrabaho ha langyaw. O Ginoo, Amay han ngatanan, bendisyoni an mga pamilya hini nga mga nagtatrabaho ha langyaw, nga nag-aghat pagbaya han ira nataw-an nga tuna para mamiling hin pakabuhi. Hinaot pa unta an mga kag-anak ug mga anak in maging mabaskog ha hunahuna, pa unta an mga iroy pinaagi han pagkaluoy, iroynon nga paghigugma ngan paggiya, makaedukar ha ira mga anak. Hinaot unta an henerasyon han mga batan-on, mahiagian dida han pamilya an mabaskog nga suporta han tawhanon nga pagtubo ngan tinuod nga pagka-Kristiyano. Hinaot pa unta an kasubo ug kamingaw in mawara pinaagi han imo baraan nga pulong ug mga sakramento. Kon makit-an an kalugaringon nga harayo han iba, ngan makaintindi han ira kasubo, paghibalik han mabaskog nga panhunahuna ug pagkababaskog han espirituhanon nga kinabuhi para hin mahimyang ug maupay nga relasyon. Ha katapusan, pinaagi han Sagrado Pamilya Nazareno, hinaot pa unta an mga pamilya han aton mga kabugtoan nga nagtatrabaho ha langyaw in magin tagdara han pagtuo, hugpo nga tagapagpasamwak, diin an kada miyembro mahibaro hin pag-angbit ngadto han iba han grasya ug kapawa han Dios, lugar nga diin an maupay nga sumat magtikang, pinaagi han pamilya, makatagamtam han katalwasan. Ini in amon pinangangaro pinaagi kan Jesucristo nga amon Ginoo. Amen. Amen. Ngan, Kumusta an aton mga coordinators, Eileen? Oh, yes. Oo, an aton coordinators nga diha, yan, dinhi ha Central Region, ha Southern Region, ngan hin ha Northern Region. Siguro iton aton mga coordinators, busy liwat hira kun mag-aano hira yana nga idaraon nga Holy Week. Holy Week, oo. Kay siring pa naton, may-ada naton mga activities dapat nga dapat ta buhaton. Una, ano, ma-join kita hiton activities hiton aton parokya, an aton pangumpisal, tapos naman aton liwat pag-fasting on Friday, o, nga an aton pangadi. Oo, may-ada naton kalugaringon la nga, ano, nga text han aton Way of the Cross. Oo. So, pwede naman, hikamo la iton iyo grupo, hiton bukluran, pwede liwat kamo mag-Way of the Cross nga hikamo la. Oo, so, or join naman hiton kay medyo hit parish, oo. Pero mas maupay liwat kun hikamo mag-Way of the Cross, kay hikamo la, kay intention, it iyo intention para kan hiton mga mahal sa buhay nga adto ha gawas. Ngay, siring pa, mas holier. Kay kun iyo pa pagbubuhaton hit around 1 o'clock, 1:30 hiton Friday, adi hit iyo singbahan, mas maupay kay mamingaw. Correct. Ano, di ba, ano, Eileen? Asya talaga it aton purpose kay ano nga may-ada naton Way of the Cross nga iton aton text kanan mga OFWs. Oo, OFWs and migrants. Asya it nga it aton gud intention para ha ira. So, more pa gud yana nga aton hira ipangangadi kay yana hit ira mga sitwasyon. Asya na an amon sinisiring, di kita maaram hiton buwas, di hira nagsusumat, bisan ngani kun yadto pinamumutlaw hira, ginugutom, di hira nagsusumat nga ginugutom hira, pero nasiring la, we are okay. We are okay. Amon karuyag hikamo dida magmaupay. So, sukli ta hira hiton maupay naton nga mga binuhatan. Yes. Mao nga diri kita makakuan daw la ha ira, makahatag hin ano niya, hin kabiduan, oo, nga problema, additional sa pa ni Eileen nga bug-at. So, paghirot liwat kita nga siring pa, again, hiton nga aton maupay nga binuhatan, iniupdan pirmi iton hit pangadi, penitensya, iton aton pangaraba hiton Ginoo. Correct. So, salamat kadamo iton VWTV, kan Monsignor Pepe Quitorio. Ngan most of all, nagpapasalamat ak hit akon dinhi kaupod, kan Eileen, yes, kan sister. Thank you sa inyo. Oh, salamat kadamo. Ngan, sorry pala, ato la anay greet an pag-anniversary han Sabang. Amo na it sunod ipakikita an pictures ngan han Sapaw. So, congratulations ha iyo, an aton mga leaders dida. Kan, ayan, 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 ini, an didi ha Sabang. Sabang. Adi, very active, ano, coordinator. Ada hira, kay nangangadi hira nga hangon han aton Holy Family. Oo, asya nga aton rito during anniversary, adi Padre Leroy, an ira parish priest, ginblesingan hira. Tapos ada an aton pictures, ada kami hira sister, o, kadamo an aton kamadrihan nga nasuporta. So, adi liwat an Sapaw. Adto na Sapaw kan Padre Adams. Adams. O, iton Sapaw, adto in harani ha Silangan. Yada hira han ira in pag-anniversary han yana. So, ika-unom na da nira. Sixth year. Ika-sixth year, oo. An Sabang is ika-ninth la, ika-ninth, 10th. An siring nira 10th, pero 9 pala. Ah, okay. Ako kan ira record, oo. An didto in ha Sapaw, o, ada na nira, ano, bonding, bonding after their, ano, their, I see. Pag didto, pagpasalamat han misa. Pero iton gud, importante, iton pagpasalamat o pag-offer dinhi hiton misa, pagpasalamat naton kay siring pa, iton misa it gihataas nga form hiton pangadi o prayer. So, congratulations mo ha iyo nga tanan. Congratulations. It masunod na it Llorente. Iton Llorente, may-ada pa liwat masunod, iton may Pangdan. Nga lalawigan. Lalawigan. So, huhulat kami hit iyo imbitasyon. Sana imbitaran kami ni Balitaw. Congratulations nga kudos ha iyo nga tanan kay talaga it pag-inabot kamo hin nga maiha na, dara hit iyo unity, dara hit iyo prayers, dara hit iyo dako nga paglaom. Cooperation, siring pa ni sister, ano. Ngan liwat, salamat kanda Marcel, kan Ed, kan Jimwell, kan Edgar, nga ada ha aton hi Alvin, salamat ha iyo. Kay kun diri liwat ha iyo, diri kami nakakapag-show hini nga aton programa. So again, pangadi kita, sister, han aton guardian angel, san-o kita magtapos para kita niya maupdan, ngan hit aton pakauhit aton mga panimalay. Angel of God, my guardian dear, to whom His love commits me here, ever this day be at my side, to light and guard, to rule and guard. Amen. From all sins and dangers, deliver us, O Lord. In the name of the Father, of the Son, of the Holy Spirit. Amen. Amen.